affecté l'archipel. Alors qu'un impact semblait se dessiner, Kenneth contournait l'île de Ngazidja par le nord. Le ministre de l'Intérieur, accompagné du représentant de l'OMS en Union des Comores et du COSEP, ont effectué des visites dans les lieux les plus touchés de Moroni pour constater de visu de la situation qui prévale sur les îles. Ils ont également fait le tour de certaines écoles, notamment le collège de la Coulée, le siège du Croissant Rouge comorien et bien des quartiers de Moroni sinistrés par le cyclone Kenneth. La route faisant Fomboni-Djando à Mohéli était complètement coupée par les arbres tombés au cours de la nuit dernière. La sécurité civile s'est déployée pour faciliter le passage. Reportage. Nous sommes au lendemain du cyclone. Très tôt le matin, ce service de gestion des crises s'est une fois de plus rassemblé au siège de la sécurité civile de Mohéli. Objectif, évaluer les dégâts causés par le vent violent et la forte pluie qui a secoué au niveau de l'île ce mercredi. Selon le représentant du PNUD, ce vent a causé des dégâts matériels et économiques sur l'ensemble des îles Comores. Cependant, ici à Mohéli, contrairement à l'île de la Grande Comore, aucune perte humaine n'est à déplorer. Suite aux interventions des éléments du COSEP, de la gendarmerie, ceux du Croissant Rouge et de la population elle-même, ils ont pu évacuer à l'heure des familles en situation vulnérable pour les mettre à l'abri. D'hier jusqu'aujourd'hui, nous avons enregistré des dégâts matériels. Il n'y a pas eu de dégâts corporels. Et seulement, il y avait les routes qui étaient tellement barrées. Toutefois, les équipes qui ont été sur le terrain afin de débloquer la situation pour que la population mohélienne puisse circuler librement. Nous demandons aussi à la population mohélienne de ne pas se dire que le cyclone est disparu. Il fallait qu'ils sachent que nous sommes en temps de crise. Ces responsables lancent donc un appel à la population d'être toujours prudents et vigilants, même si le pire est passé, en attendant que la situation soit totalement au contrôle et que les rues soient accessibles pour la circulation des biens et personnes. La situation cyclonique a mobilisé toutes les forces vives. C'est le cas des responsables de l'hôpital El Maarouf qui ont pris toutes les dispositions nécessaires afin de répondre aux besoins des patients. Entre autres dégâts matériels constatés, les toitures du centre Dubaï qui n'ont pas pu tenir au vent violent de la nuit dernière. Mais aucune perte humaine, comme nous le confirme le directeur général Nicolas Moussa Madi. Au niveau du fonctionnement de l'établissement, il n'y a pas eu là d'impact qui ont pu entraîner une difficulté telle que l'on n'ait pas répondu aux besoins des patients. Bien sûr, l'établissement a subi les événements durant toute la nuit. Il y a eu des inquiétudes, mais on était déjà préparé aussi à ça. Donc on avait cette organisation pour permettre de répondre aux attentes. Qu'en est-on de l'hôpital de Dubaï ? On a eu des images qui montrent qu'il y avait un peu des dégâts. Est-ce qu'il y a eu des dégâts matériels énormes ou c'est juste des dégâts légers ? Alors en termes de dégâts, c'est principalement donc des infiltrations d'eau que l'on a pu constater avec des fortes pluies et des arbres aussi qui sont tombés sur le site. Et si on prend l'exemple là de Dubaï, c'est des dégâts mineurs avec des faux plafonds. Donc effectivement, c'était en premiers abords impressionnant. Mais au niveau de la situation de la structure en elle-même, elle est indemne. Sur le suivi patient par patient, je ne peux pas vous répondre d'où est-ce qu'il venait. Ce que je sais, c'est qu'on a eu effectivement un blessé grave, mais qui a pu être pris en charge sans aucune difficulté, si ce n'est l'accès à l'établissement. Ici, globalement, on s'était préparé à un accueil massif de patients. Les médecins étaient présents et Dieu merci, on n'a pas eu à mettre en œuvre le plan que l'on avait prévu. Maintenant, on reste quand même en alerte parce qu'il peut y avoir des glissements de terrain, il peut y avoir beaucoup de blessés, surtout quand on va réparer avec des tôles, et cetera. Et aussi des chutes d'arbres, bien sûr, qui peuvent continuer et entraîner des blessures importantes. La localité de Wanani, à Mohéli, n'était pas épargnée par les vents violents et les rafales d'eau. Les habitations étaient envahies par les eaux. Reportage de nos confrères de Mohéli. Ici à Mohéli, plus particulièrement à Wanani, dans la région de Djando, beaucoup de dégâts matériels sont enregistrés. Certaines familles, leurs maisons sont arrachées les toits par une forte vent violent qui a secoué l'île toute la nuit de ce mercredi. Des maisons envahies par de l'eau due à une forte pluie torrentielle. Aucune perte humaine n'est enregistrée, mais des dégâts matériels énormes. Depuis ce matin, la situation est calme ici à Mohéli. Aucun dégât corporel n'a été enregistré au niveau de l'île tout entière, mais les responsables concernés sollicitent à la population de rester vigilants jusqu'à le vendredi. C'était Djando qui était envahi par les eaux. À Mohéli toujours, cette journée est consacrée au bilan sur les dégâts causés par le cyclone Kenneth. La commission mise en place s'est réunie aujourd'hui pour ce travail. Des vents violents ont secoué l'île de Djoumbé Fatima. Depuis tôt le matin, la sécurité civile, la gendarmerie, la Croissant-Rouge travaillent sans cesse pour dégager la circulation. De Fomboni à Djando, 39 arbres sont tombés, ce qui a bloqué la circulation de biens et de la population. Durant toute la soirée de mercredi et même dans la journée, aucune personne ne se déplace comme il faut. Selon nos enquêtes, environ une centaine d'arbres sont tombés sur l'ensemble de l'île. Ce matin, aucun véhicule venant de la région de Mledjele n'est arrivé à Fomboni. Par conséquent, le marché de la capitale manque des produits vivriers. Mohéli, une île verte pleine de végétation. La tombée de ces arbres n'a pas seulement bloqué la circulation, mais aussi cette chute peut provoquer d'importantes érosions sur ce tronçon. Les pompiers ont mis en place un dispositif de sécurité afin d'empêcher les automobilistes de circuler dans ces secteurs jusqu'à ce qu'ils enlèvent tous ces arbres. Les poteaux électriques de la Mamoué ne sont pas épargnés par les dégâts causés par le cyclone Kenneth. Des techniciens de la société sont à pied d'œuvre pour réparer les dégâts. Reportage de Mwanadjuma Papali et Salim Ali Ratsiraka. Comme vous êtes au courant de ce qui s'est passé hier jusqu'aujourd'hui au niveau du cyclone qui a ravagé toutes les régions des îles Comores, la Mamoué n'est pas du tout épargnée, des fils électriques qui sont tombés, des poteaux aussi électriques qui sont tombés, ce qui fait que depuis hier, les Comores sont sous le noir total. Mais les techniciens de la Mamoué sont à pied d'œuvre pour pouvoir trouver une solution face à cette situation, une situation qui, selon eux, n'est pas du tout facile, mais ils feront tous les moyens nécessaires pour pouvoir allumer au niveau de la capitale Moroni et aller dans les régions pour voir ce qui peut être fait au plus bref délai au niveau du rétablissement de l'électricité, comme nous le confirme le technicien Mahmoud de la société Mamoué. Là, on est en train de réparer et tu vois que les dégâts, c'était tellement énorme. Depuis le matin, on est ici à Moroni, tout juste pour rétablir les lignes haute tension seulement d'abord. Et puis, si on démarre les centrales, là, on sait que déjà, il n'y a plus de problème, la lumière va passer. Mais il reste les dégâts dans les quartiers, dans les basses tensions. Là, j'espère que dans 3 jours, on va régler les lignes moyenne tension. Ça veut dire qu'aujourd'hui, la population qui vit au niveau de la capitale Moroni pourrait avoir de l'électricité ? Pas tellement, pas tellement. Il y aura des quartiers qui n'auront pas de l'électricité. Parce qu'il y a des transfos qui sont tombés là. Il faut qu'on cherche encore des transfos, des poteaux pour les planter. Et puis, j'espère que dans 2 à 3 jours, ils auront l'électricité. Et au niveau des régions, qu'en est-on de la... Ah, dans les régions, là, on termine ici d'abord à Moroni et puis on va dans les périphéries. Mwanadjumwa Papa Ali et Salim Ali Ratsiraka se sont rendus au quartier Asgar Ali, où ils ont pu constater les dégâts qui sont arrivés là-bas. Un vent très violent, une mer agitée, des arbres tombés, glissement de terrain, c'est le temps qui a prévalu tout au long de ce mercredi 24 avril au niveau de l'archipel des Comores. La nuit a été longue pour certains habitants. Le COSEP, la gendarmerie et la police nationale n'ont pas été du tout au repos afin de secourir la population. Deux vieux couples ont été mis à l'abri. Une situation qui n'a pas été facile vu l'obscurité, car tous les fils et les poteaux électriques de la Mamoué n'ont pas été épargnés aux dégâts du cyclone Kenneth. Les vendeurs et vendeuses du petit marché de Moroni se sont rendus à leur travail ce matin, histoire de pouvoir ravitailler les familles dans les maisons. Mwanadjumwa Papa Ali. Nous sommes au petit marché de Moroni. Malgré les vents violents ou la situation alarmante du cyclone, certaines vendeuses se sont déplacées pour venir au marché afin de pouvoir aider ceux qui en auront besoin, des fruits à pain, des tomates, du poisson, tout y est pour pouvoir aider ceux qui seront en mesure d'en acheter. À en croire un vendeur des tomates, 1 kilo de tomates est de 700 francs. Ceci est pour faciliter la population. Nous savons tous qu'en cas de catastrophe naturelle comme ça, les habitants ont besoin de rester à l'abri, mais aussi ils ont besoin de quoi à se nourrir. C'est dans cette optique que les vendeuses et vendeurs se sont venus ici au petit marché pour pouvoir aider la population. La société Telma ou Telco a déployé des véhicules pleins de vivres et bien d'autres choses au COSEP pour venir soutenir les familles qui ont des problèmes justement en cette période de cyclone. Une période où les familles dans les différentes localités ont besoin de cela. Il s'agit justement des produits alimentaires et de l'eau potable qui va permettre à de nombreuses familles de vivre aisément pendant un certain moment. Les différents partenaires, organismes et autorités gouvernementales se sont mobilisés au COSEP pour suivre de près la situation cyclonique qui prévalait dans le pays. Des commissions ont été mises en place, notamment dans les domaines de la santé, eau et assainissement et bien d'autres, pour des interventions au moment opportun. Le président de la République, Azali Assoumani, s'est rendu au COSEP ce matin pour s'enquérir de visu de la situation. Devant la presse, il a déclaré qu'il va soutenir toutes les initiatives visant à venir en aide aux sinistrés. Tout le monde doit s'y mettre pour une assistance aux sinistrés, a-t-il déclaré. Selon lui, le plus dur est passé, reste maintenant à faire face aux dégâts considérables causés par le cyclone Kenneth. Il a expliqué, il a déploré trois morts et des blessés. Il a aussi saisi l'occasion pour remercier le système des Nations Unies et tous les partenaires qui ont participé justement à cette opération. Avant de prendre congé de vous, sachez que le ministère de l'Éducation nationale, de l'Enseignement supérieur et de la Recherche scientifique a rendu public un communiqué dont voici la teneur. Conformément à la note circulaire portant prévention de la tempête tropicale Kenneth et suite aux dégâts causés par le cyclone, le ministre de l'Éducation nationale, de l'Enseignement supérieur et de la Recherche scientifique maintient la fermeture des établissements d'enseignement public et privé à tous les niveaux du pré-élémentaire au supérieur jusqu'au samedi 27 avril 2019. Les cours reprendront le lundi 29 avril à 7h30. Une note circulaire portant dispositions organisationnelles relatives à la reprise des cours et tenant compte des mesures d'urgence appropriées sera publiée et communiquée aux acteurs concernés pour plus de précisions. C'est la fin de cette édition consacrée au passage du cyclone Kenneth dans l'archipel des Comores dans la nuit du mercredi au jeudi. Et c'est ainsi donc que prend fin cette édition spéciale. Merci de l'avoir suivie. Bonne continuation pour la suite de nos programmes sur ORTC. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Utamani urumie forfait Huri Champion ya 15 000 francs, udjo activer he namna inu. Étoile 125, étoile 8, dièse. E forfait inu ngedjo usahilisha ha 30 heures d'appel, 500 SMS, na 20 gigas za connexion harumwa muda wa ntsihu 30. Docteur, assalamu alaikum. Alaikum salam. Tsikiliya pvanu ha taabu zinu, dahoni, rami, remshe ro wana. Mwana hangu mwanamshe, ulo kana taabu za ulaze fiya, na shihaya shindji shindji hakusho na namna ntumari. Zade pvahe katsula ukuwa mwili, mimi pvangu ye masiku, ngamna taabu hakuu za usiku, hauka ntsula wa madjifiri mendji mendji, na urindinda, na mavudodo, hao mbwani, asi ntsu ushinda na elewa zeno ngwika wolo zidjiri ole haoni, tsidjalo masababu, tsidji masaili, ntsu. Izandani shihaya, inu hudja ye pollution, ya magari, ne madjaya yalo pvondze. Malahoni, ngasina déchets domestiques zindji, zundjulo la Kurunu, no Mishanani, ya Shingazidja. Sheza aho, izo tsena, ngizo lié no ushafu uliyo tsena udahoni. Za madamu izo, izo wizo, ukaya, kangu kuwo haku, nguroho madji ubuwani, na utsitse matso hakuu ya pvo ngapvo zino miloho ya ndo shizungu ya allergène, itsongezao ya allergie udahoni. Izo tsena, ngizo lié no ushafu uliyo tsena udahoni, he madji, he makopwa, ze kaneti, zilo na madji, hukaya pvo ye maudu yodja ya kantsi, yomkinishiha wo mkunguru wa unu chikungunya, hau nde ze dengue, yomkinishiha nde palu. Sha, ngamdjo hudja, ubale wana ruangalie na nimwazie, rifanye ze analyse za aho, riangalie, riandzihe pvanda la uyelazi. Hakika mndru nguhisi ukaya mamwi wala mha. Mndru ngurengwa ha mastehi na adabu. Sibahi ngwadjitoleyao harumwa ze hazi no wadaimishe wo mwenje. Masha Allah. Ye shahula ngashihifadhwiwao harumwa ze frigo. Ye ziwanda za hazi za mihono zilamha. Ye maha 20 yahidza na tabu ridiwaza rangu mamwe yarenga faliki ya nyumeni. Haizo narihifadhwi ye neema inu. Mamwe hatsanga le funvu lahahe, ela baki nde lahatru si maraiya. Naridolipva ze fakturi zahatru o wakati wa ladhimu. Mwenje ngo kodja hima, yolo idza nda tsulipva ze fakturi za. Ngoma, uka uripara leo sababu hindri? Tsika umpara niridje rambe za husu ye madjaya yalo hundahoni mana ngao mendji. Rone namna usaidiana, riyapveye, redera yalatse, ritre urahafu hunu dahoni. Ngasina bo mama, ngapvo nau zindji za madjaya, ngapvo makartasi, ngapvo ziplastiki, ngapvo ezuma, ngapvo neze falasika. Na pvo izo pia, ketsutsaha rizitsanganye pvanu pvwadzima. Na pvanu tsena, ngwakazwa kontineri karibu yapvo ya utafautisha emadjaya, ngedjoka ukana couleur nne, e vert ngadjo dotria eze falasika, e ya jaune ngadjoka udotria e makartoni, e makaratasi, e ya bleu ngadjo dotria eze sachet ze plastiki, e ya gris ngadjo dotria ezuma. Ewa, tsena mani dja unu fikira ndjema uripara leo ridje riangalie za emadjaya, mana ngao mendji swafi dahoni hunu. Ika ulazimu, yapvo hina mndru yarenge nau ndzima ya madjaya, Hashimu yarenge ze falasika, pvahe Hadidja yarenge ze plastiki, mimi nirenge zuma ne makarito, wawende wafanye mahala uzitia. Apvo apvasa mimi ngamdjuoni shughuli nifanye ze poubelle, zaheze rangi zo nne za utria emadjaya. Wandru wadje wadodjua ka pvanu ndo pvalazimu pvatulwa emadjaya ya shuma, emadjaya ya sachet, emadjaya ya kartasi, ne madjaya ya plastiki. Namna ya hurengwa ho Meck, badala mndru hende, mndru urengwa ndro. Mwananyanyu mahunu Salimani Hambu, ufanya hazi yangu ya malozi. Hazifanya uleo, iyo pvadwa mwana, hana heli nakafanya. Ufungu pvadwa mwana nishukuriao, haku, djuma wo usaidiana uwo, uma leda. Ntsodo enda ne ha seminaria pvala, weni nifanya économie pvala, ne undjilia, ne dja ne ndjeza hamba pvi hata, yatsono kaba hainu nge lazimu niono Meck wanipatse mapesa. Tsi ndesi waono, wanika mapesa atso mashashi, wakati uwo, wakati ula sirudi tsidja tsindjeza. Ngamdjo shukuria ukaya, e hakika tsihundru usahilifu hakuu, upande waho demande, nano mkubaliwa. Hauka, wana pvehe demande, waonesa ze critères ne ze conditions za lazimu, wanazeleha, e hakika ndjafanya mfumo, ele djawabu ilo lidjibulwa. Halafu, o mfumo hisa, o mfumo wa pvili, tsitakabidhishwe mali. nde ze muhtasari za habari zahatru zilo djuma monishanizo. Makati yanu ngarendelea harumwa mraya wa Moroni, mahususu harumwa mdji wa Moroni, mahususu harumwa mraya wa Hadudja, ili umunishani enamna ikao nde hawa yashelewa le tasi linu. Said Abdu Magaga hazuru mahalani ikao ndo ze hatwari zadjiri ha udziro kabisa, na zinu ndizo yazienshi, na ridienshi emapicha. Mahala ridjihundrao, ngaridjihundrao kibla ya djuwa la uheya la ho mdji wa Moroni, mahususu ndo emiraya ya Hadudja, Kambodji na Imani. Omahala raripvirilia ritanabahi ya ukaya opepvo wa nvuu wavumia emasihu ya djana mshelewa le tasi la leo, umenye kabisa omraya unu au emiraya ridhukuru pvanu, rangu nde miri ya sabontsi, rangu nde ze nyumba zamenyeha ramonesa nizo yapvo, hasha ha Mngu renda kapvatsi mwanadamu itsoka yontsi ya hitilafu. Hesha baha isho ngarishukuru Mwenyezi Mungu, hapvo yakaya mpaka ndapvaha, karidjawaza mdru itsoka wontsi ya harumwa edunia inu, amma hama nde namna ramonesani, dega ipviri za nvuu, haukaya ze nyumba ziranganyiha za musnad. Alhamdulillah, ngarishukuru Mwenyezi Mungu, haukaya hawa kaidja kanyangu, haukaya randzi djana saa ya 3:30 za masihu, djo honda saa ya 7 za masihu, ye hawa namna ikakaya, ikaya ndziro, namna ikao harimwa unu mrani wa Hadudja unu. Haina mndru yaka harimwa nyumba toli rika obligé ni mndru rimtowe, rimbehe harimwa nyumba ikao ikaya ya kurabwe, ili wandru pia wandru wondrihe yapvo, ili hauomba ze dua, Mwenyezi Mungu yarihifadhwi ukaya, ele baya swafi la husiana imiri ho duba pvondzi, ani lika ha nvuyu, hauka ngoono, harimwa hunu ndziani, ze fili za mwenje pia zidubu pvondze, kapvatsi gari la djodjo pvira he miri yapvo ya duba pvondze, yapvo rika obligé si wandru wa mrani hunu, ridjuso wandru wa malahoni, kawaka harimwa nyumba ikao kazidjaka ndjema, riwapvehe harimwa mba nyumba ikao rika wonoka hama ngizo ndjema, ili rihifadhwi wandru wa mraya. Alhamdulillah, ngarishukuru Mwenyezi Mungu, hauka karidjahundra mndru itsoka yontsi pia ya koza, au mndru ikao ya djuruhila, ama ndo ukaya ngapvo mndru ikao yaka karibu, ikao haka handza yende harimwa mshanani, ye toli mreme mbapvo mhono, iyo nde dega ikao ndo yadjiri, sha alhamdulillah, kapvatsi mndru ya koza. Yo upande wahe ze bidhaa zilo mo malahoni kazidjadhuriha, ze nyumba kazidjadhuriha? Ze bidhaa yo lazima ngapvo zamenyeha, uka ngapvo wandru wakana na maluka wa titi yo karibu ne malaho, ye ntsohole yakaya pvo ne nganu imenyeha. Sha izo pia, izo mwanadamu, ye udjo ukana izo sha ra ili roho ngiyo ko yatrendeya iyo. Randzi djana karidjasiwa hata idjihondra pvaha ngaso ndziani hunu ngatsungo udjusa miri na udjusa wandru rapveha misiri ni iho no mabangweni pia ukoleja kule hudja hontsi pia. Alhamdulillah, ze hazi rifanyao karidjatanabahi mndru yafariki, alhamdulillah rabbil alamina, raha, sha ndo uka ngapvo wandru wakoza, ngapvo nyumba ye miri hunu hauyo, randzi Kambodji udja hunu kudja djuhundra mbapvi hanu upvire, ba mimi tsangu ha Kambodji, udja pvanu Hadudja djana 11 heures à minuit, sha tsika upvira harimwa ndravu pvo dju yo ndo shidi hata ndje hunu, hata ndje niwaswili hunu. Iparo Alawia Sharifu, hatru Mbeni, ni ukantsi unu mraya wa Hadudja. Ye ulawana no upepvo riuenshio unu, au rivumiao unu, djana wandisana pvaha izo watanabahi ndri ni unu mraya? Izo natanabahi, ze ndrongoo ngizo ndziro, dega ipviri ha udziro, mana randzi 11 heures, miri, karitsundra pvo pvira, ze ndrongoo, ye situation ngi très délicate, ndo kwatsudjuwa helili. Ye, wewe binafsi ho dahoni haho, zashelewa ndazi? Zashelewa, alhamdulillah, shukra, tsi mida Mwenyezi Mungu, mana ko mwana yakoza, ko yahafa, e nyumba kedjareda, ndrongoo sha pvadubu miri ho la kuruni, tsongeza e dega yo karidjashinda rasiuha. Kabla raridjazia, namna hindri ni wadjo tsaha ye daula ishangirie ze ndrongoo zinu? Tsidjo tsaha ye daula ishinde ihundre wakati isaidie. Hususwani nde miri inu ba ngiyo mile hakuu, ye miri huwa hakuu, tsidjo handza washinde wahundre wakati, wadje waiungue, waitsenge. Mana ye dega inu mana yadjiri ndziro, nde miri ngiyo mile hakuu, ngiyo mindji. Yo nde mbapvi nadjo handza washinde warisaidie. Mwisho wadjeleza pvanu, owindji waho wanadamu waundjiliwa harumwa emabehewa hama nde ze lekoli zilo karibu pvanu, ni nyumba ikao ngiyo na nafasi ya urenga wanadamu wendji, iundjiliziziwa ubinadamu wo holiho ze nyumba hafifi, hama nde ze nyumba za toli zidanganyiha, na nyumba za kurwabwe zapasuha, rimonesanizo emiri ikana nvu hakuu ze dega iyo ipviri. Sha ha Mngu renda hama nde namna ramonesani, kapvatsi mwanadamu itsoka yontsi ya ikhtilafu. Wadjau harumwa mkabala wa Vwadju, e hawa yashelewa litrasi, ika ya udziro, ivumantsisha mvua na upepvo, namna ya ukaya owakao yenshi, hao waenshio harumwa mkabala unu, wahawahiwa paya ze roho, ama bahati ndjema, e makati rizambao yanu, ye hawa iredjei hama nde kawaida, harumwa ledjera la Vwadju, na rienshe mapicha. E makati rizambao yanu wayo, ngaripvehao ze antenne usoni mwa wananyasi ikao ndo wadjihundrao iho COSEP, idara ya twaifa ishuhulihanao ne hifadhwi ya wakazi harumwa wakati wa kafa, ili uriunishia e namna ye hawa yashelewa litrasi linu harumwa e mabavu mbali na mbali. Mwananyasi Hafidhu Mhadju, eka ngurishilio ngawe na ze antenne rangu nde iho COSEP. Yanu, ama nge pasao hadhari zirengwa ha windji. Naridunge mapicha ya mwanadjumwa Papa Ali. Marahaba mindji wangalizi watukufu mdungao ye mapicha ya ORTC, ndo onesa ukaya ngaridjihundrao harumwa le jumba la COSEP. Ama ndo onesa habari za nyumeni ukaya ye hawa nge pvunguzao ye makati yanu, ama nge pasao hadhari zindji zirengwa no wakazi. Epvenge naridunge mapicha ya mwanadjumwa Papa Ali. Ya 3 na dakika 30, hama nde heli mziyenshiyo, ye hawa ibadili kabisa, mvua, upepvo mdziro, ndo subuti ukaya ze hasara kazitsi ntsashi, hasara za zana, nyumba zindji zamenyeha, stade ya Moroni, toli ya unu, ha heli ikao wandru kwatsushinda wadjuwa pvahanu, toli zinu zindji za hundre zindji zilizo pvontsi, zuma. Ndrongoo zilo ndziro kabisa hunu COSEP, madhwamana ngwao udjuma utwalia, waone namna cyclone apvaha heli ipviriliyao. Ama ndo uparao wakazi ya ukaya wandru waishiliye, wase maikao ndo zarengwa, na ndo umbaki mo malahoni, wandru watsizungulie, hauka mndru katsudjuwa ye ajali waka mahala idjoka udjihundra. Harumwa eze ndziya rapvira, rangu Vwadju waswili hunu Moroni, ze mbawa za hifadhwi watowa ye miri yakaya tambaliya harumwa ze ndziya, ili uruhusu wanadamu wandzo wazungulie, yaani nde ze mbawa za hifadhwi zihubiriwo wakazi. Washinde warenge wandru wanu, waredjeyi harumwa makazi ya hifadhwi. Harumwa ye Ritaj, le jumba la Ritaj, jumba kuu, lilahiki famille, wana watiti, ili wa uruhusu wake harumwa hifadhwi, hauka ngamdjuwa ukaya beshe ze ngapvo wadjau ntsi nkuu ikao ngizo na ntsida na zana, zo kazishindi za kingi ya mihima hama nda zinu, ama ze anzima zontsi zirengwa ili wandru washinde wahubiri wakazi harumwa wakafa hama nda linu. Mdjuzao nikana inu, idjundusha mwa Okenet, ikao unesi hata ngashidjo uvira harumwa ye Kiblani, idja iviri harumwa ye Suhailini, rizienshi harumwa baadhwi ya midji ikao ngiyo karibu mwa ye bahari, ye bahari iheya, kiasi ya ukaya, daraja ya waswili, e maraiya wao hawao, ngwasaidilanao kabla ya ulinda mbawa ya hifadhwi COSEP, nana wadjau ze gendarmerie, nana ze scouts, ili zende zawasaidie. Almuradi ngaridjihundrao hunu COSEP ezilera zinu, emavamana wahusianao ne milendje, ehifadhwi, ngwao djuma utwalia enamna ya ushinda wakingie mihima hama nda inu, endzia heli ilio apvaha, zo uziro wandru ushinda wazungulie, he mvua ndziro no upepvo mdziro uvumiliao. Mwana Djumwa, Papa Ali, rangu nda hunu COSEP, ha faida ya ORTC. Masiwa ya Komori, ze nyumba uhifadhwi wakazi, pvandru pvanu ikao wakazi waka uhifadhwilwa, ha urengwa utrilwa harumwa nyumba mbali na mbali, pvokao zika wadjibu watrilwa harumwa zinyumba zinu. Epvenge naridunge utsasi wa Mwana Djumwa Papa Ali ne mapicha ya Ibrahim Kababo, hapvo ikao waka hadhwir harumwa emikabala inu. Voilà, c'est passage Pangaju, le mur Pangaju, là. Ah oui, c'est sûr, hein. Et pour poteau ya béton. Le voilà, salut Mohamed Alali. Ah. Yiu. Ewa. Sha si wahandjumenda hu mkaye handja mvuvuni, mvuvuni mwa shetani ngono. Hamba. Ula ha baba Muhamadi upia, ula ha baba Muhamadi. Djemba pviro nese mbapvi namna pvokao nde hawa yaka udjihundra emasiku ya djana harumwa ezisiwa za Komori. Epvenge pvwatsina ulatsa wakati naridunge mapicha ya Ibrahim Kababo na Mwana Djumwa Papa Ali, hauonese namna pvokao nde hawa yaka udjihundra emasiku ya djana umshelewa letasi la leo. Ari ngapvo problème ilo la hopveni Mbuzini. Apvo na mangala inu sisi. Ah, nde wandru wale sélecté wafanye. Ha? Na rwasi COSEP. COSEP wao? We, ngwadjola washero wa iho. Namlodja 5-5. Olewa. Surtout wana titila, ula djula. Na mnyongo hahula. Na mwarwe wana titilangu. mkazi mu mra wa Maluzini, pvo station Océan. Halafu ngamina nyumba yahangu ya toli liyo yapvo na iwaha. Rambilwa uka pvodjoka ukaye ye cyclone inu. Halafu rika uona mambese zinu ndrabo. Sha wo kweli pvo rahondra pvo djioni, tsirenge madjuni ya mtsanga, heli na unaze ndrongo, tsi andiso kaza harumwa e nyumba, sha ho hondra 22 heures ze ndrongo zi change. Parce que hata e nyumba ipvuha hosoni hayo. Wakati nadje fikiri uka ridjuhe, ndapvo naona yaridi yapvuha toli hula ndralala. Halafu tsiambia madamu kana ripare e numéro inu ya tolwa ripara sha occupé, occupé. Ka obligé tsamba narindjie harumwa le gare lahatru. Mana tsikana ngamina wana waili na wadzadze waili wakaya pvo. Tsiwapvahiza ridja hula COSEP. Alhamdulillahi, warirenge ndro, hata tsasi ngaridjihundrao ritadji. Apvo yakahula mbese, e hawa ketsi ndjema hama nda hunu redja rapvehwa pva. Mi horoha tsiparisa nyumba ya garage ya peinture, pvanu iko kaya kapvatsi, ani kedja ka tsena ipvuha pia, kapvatsi hata alama ukana ila e nyumba ile kapvatsi. Shema Ibrahima. Mrani? Mrani Bweni Gaston. Shema Ibrahim, namna dje ndo zaendelea harumwa mra ikao ndo uyenshi? En fait, rilala, halafu upepvo uka mwindji hakuu, halafu pvadangwa mfuri ya pasha kodja riwamia. Sha udangu hao ho madjini. Halafu rikao haraka mana ngasina mna mwana ma ulo mdziro ulo hamili, na mna mwana mtiti. Halafu rikaona kaya keri pare COSEP, parce que umri yatimizi mezi, eshele yaka tsodja dhulwa ni ndrongo urgent. Voilà. Nyumba itsoka yontsi yadanguha? En fait, omrani ngapvo nyumba za pvuha, sha karina shida djo, parce que rika masihu hakuu, e mibaruti yaka pvo idanguha pvontsi. Marahaba mendji no parcelle gari. Marahaba ba. Ebe. Wahafadhwi wa COSEP, ngamwandzo ridjuwe namna ikao nde zakaya harumwa upande wa. Ewa, upande ukao ndo nakao uyenshi rikaya rilala. Hata à partir ya minuit ndapvo radja raishia oraruhusiwa ni wandru mrani ukaya rirohe rende ho markazi yani ho msirini. Sha, e nyumba kayakana problème, si wandru wakao za alentour, e nyumba kayakana problème, sha ndo ukaya ho pareni, wao hata mifrapa, mieri, minazi, iba e ndzia. Kabla kandza yo pvira. Donc, apvo rikoda razunguse aux alentours hata risihe pvala la pompe swafi ya Gaston. Rindjia barazani yapvo, rikaya pvo hata 10 minutes, pvwadja gari la COSEP, lidja rirenge, risiza tu hunu COSEP. Dja ngasi pvanu rangu minuit hata pvaha ngasina 3 heures, hunu COSEP ça va, sha wandru ngwao wendji hakuu, ridja pvaha ngarisisiwao hula le retage. Endra bakisha pvo hata usiku utosha. Tsikala mi na mdrumshe hangu. Madamu hangu nda siraka yapvo ne majirani. O makati rizambao yanu ngaridjihundrao harumwa le jumba la COSEP, mahala nipvo kao ndo pvo hantsi washika o dharura sha uhifadhwi o wakazi makati ya makafa. Epvenge holiho ngaridjihundrao pvwadzima na mwana Djumwa Papali, hunu ngudjo onesa e namna pvo kao nde ze hazi zendeleao, e makati yanu holiho nde le kafa larema e ntsi rangu ndo usiku wa djana ushelewa usiku wa leo. Mwana Djumwa Papali. Marahaba washilizi wandzani, wangalizi, marahaba, ORTC, ndo onesa ukaya e hawa, hama nde heli, mwazienshi harumwa emapicha yahatru, ishelewa na udziro kabisa harumwa baadhwi ya mikabala, ama hauamini Nazir Nazi kao ngudjihundro weyi mtrangazadji wahe Al-Watwan ngudjihundro iho Mitsamihuli, haonesa ukaya iho Mitsamihuli, mndru mdzima yakoza, yakaubidi yapvehwa harumwa lopitali ya El Maarouf, ama e COSEP wakaudjihundra harumwa omdji wa Fas, ili usahilisha ula mzunguliyo waho wakazi, washinde wapvehwa harumwa eze mbawa za dzihiro, haonesa wajau ya ukaya owindjini waheze nyumba za toli zipvuha ematriho, haonesa wajau harumwa mapicha ikao hayaonesa pvanu ka ombu wakaudjihundra karibu mwa eshiwandza sha mpira sha Mitsamihuli shiu, ama ye COSEP mbawa ya uhifadhwi wakazi wakati wa makafa yende na ubalia ezana za lazimu ili utowa, ili usahilisha endzia inu ibuliwa, heni mndru ikao nguhutadjio yapvehwa pvondze, yende na uhifadhwiha. Ripvirilia wajau harumwa omraya wa Madjadju, Ribatu na Caltex, rihundru ukana owakazi owindjini hao ngwatsahao maluka ya hwenda wende wahule toli za nyumeni, watsahe wajau miri ili hwenda wakaze matriho ya nyumeni, ili idjo ushinda ikingiye upepvo ikao ndo uvumiao harumwa entsi ze nyakati zinu. E waziri waheze habari za ndani ne matrangazo, Mohamed Daoudou, haudungana ne wataalamu wahe PNUD, UNICEF, yaani nde makungumanyo yahe jumuiya ya madaula, wadjitekeleza harumwa ze ntsanantsa zahe miraya karibu mwa Moroni, ili uona enamna wadjoka usaidia, hau enamna wadjoka uhenda wasaidie owakazi ikao ndo wapotelezwa neze nyumba zahao, hauka harumwa eziara razifanya, Ribatu, Caltex na Madjadju, windjini waho wakazi, haini mndru harengele kupukupu ra mshe ra mme, ili yahundre shawiri ya djo hundra makazi yalale usiku wa leo. Almuradi, pvanu rizambao, emadhwamana wontsi, rangu nde wizara yaheze habari za ndani, rangu nde madhwamana wahusianao ne DFIN, rangu nde PNUD, rangu nde makungumanyo yasharikianao ne Komori harumwa omva wa usaidia Komori harumwa emaendeleo, ngwadjihundrao harumwa le jumba la majadiliano la COSEP, ili utwalia na uonesiwa hawa daraja ya waswili haukaya zikazi shanshi haukaya harumwa dakika 24, ndo she idjundu sha Kenneth shidjo uvirilia, ama wandru wando tanabahi wahundruka hata mpaka ndapvaha nguvumilio, ngushangazo emasiwa ya Komori, ha upepvo na mvua ndziro ikao ngaziviriliao harumwa zintsanantsa zahe midji ya ezi. Rionese ukaya wakati unu, emadhwamana mbali na mbali ngwao djuma uonesiwa daraja ya waswili harumwa cyclone inu, daraja ya waswili, mahala ya virilia, mahala ya lazimu wandru watwalie ze taratibu za saya za lazimu zitulwa ndziani, ili haini mndru yashinde yajue za mpasa, yahubirie mkazi, yahundre shawiri, hauka ngaridjuao uka hama wakati hama nda yanu, shahula, mzungulio, ze ndrongoo zontsi zo ukana udziro haku haku, holiho nde hawa enamna ilio. Ama wananyasi ikao ndo mdjihundrao pvwadju, eka ngamrishiliao, ngamrengao ze antenne, mwonese zi mapicha ikao ndo mlo nayo, na ulindia she ikao dharura shahantsiwa ili utwalia zendra zine mashawiri ya uhubiri wakazi wakati wa makafa, wadjo uripara, waronese upvahanu ye daraja ya waswili, ngeri mnikeni ze antenne, rimwoneseni wajau ne mapicha ikao ndo rayafanya harumwa omraya wa Madjadju na Caltex. Kenneth ufanya hasara harumwa baadhwi ya mikabala harumwa eshisiwa sha Ndzuwani. Pvwao wakazi wangiliwa na maji mandrani, na zimali zao zangamia, sibabu zingia maji, nde wenyewe maduka. Ushuku mwendji. Wana urangu wa hoja kasima wana moskilitwe, isha wabo urangu wa mwendji kwa jori ya hama jutali wa mara. Hususwan lili mani la lili mani parasa. Maja kusu huron mani. Maja para ya sibira. Kwa hula wanu kusu. Ya kusu na wanu. Zile ya maji ya para ya profite ya biri, mana maji ya kamenji. Pvwa imiri ikao irurumuha ya mia malago, na toli zikao zirengwa na upepvo, pvwa yabalilia mavare ya magari kayasijua yazungulia namna ya lazimu. Shefu wangu, Musa Mali de mana kono mbeleha. Basi raenda vavo wamtsika troisième position harumwa magari yaka vavo. Vavo mpepvo yako mtsuza ta madamu vata va umwiri ureme moto, mtru akavinga moto, tavingwa mkina dja hombo hunu. Takarisijua Mwezi Mungu na mwafu. Vavo rangu wakati wo ta upara vasa vani, kavusi gari lendrao, ala uregeao. Kwa magari kamba yaka hari na hari, wasi Mungu arijali aribuzu riregea, rijali zia bazimini, vavo magari kaka para regea, vavo ya badilwa ya hari na hari, kasi henda Bambao wala kasi para ya regea, ya regea bazimini. Kwena mvuta, je usuni, ritiani, manga, mnadzi, paraboli, tongo dala za menya, wala kazazia. Wala mukamala kwa mva, mwensi mwana hela kone, kasutole, wala kasila, wala koni, mkabaki la koni. Harumwa mkabala wa Shiwe Mtsamdu, madji yangia mandrani. Ngulere rila mwendze hule tsena ramongala tsena mwendze osanga lishuku gengi, vavo wanadamu rihimi, mba risitapiliya mba mronga, udunge sasa wanga, usingie mahamala goni ngamba malagu ya salia, neka usikiri ntrongo. Mkabala wa mro nushiko vani unsi mro mshashi. Yanu unu mro vingo na zurugu swafi na fidjo swafi. Mana vo djana mro unu shuku, 4 para 2 heures du matin mro unu shuku, ata ufanya ntrongo za ajali, yani malago madza msona, wanyo wanyo asalia wawangia malago no wafanya recensement zo za idjiri. Vavo usipara vana mba tezi ya nezirengwa. Usipara vana mba ta wana wasele ya hala mbe madji yangia ndrani, wana walwa tsato, wana hunu watsato wezia, elo ntrongo pia zimenya menya. Djana ukukaralala quartier ni vani. Hala peli, ha uzungu hala peli na zuntru mba risitsa hari tapiliye do wana mandrani, vua, godra, miro, sanga, lingia, karisina ta nafasi amba risintini be mandrani msona hale vua rimenyeshe yao, rina uwawade wa mama tu washindishe wa mandrani na rina na wantru wendza uwawade wa mandrani vua tarisiwa tapiliya ne karisiwa para vua ndziro na godra na isangana. Tini haili yomba wasi nyangu hale taabu darisanda hundre kana mwade mpaka ro mtsudza ha miyononi. Vavo la wana ne ajali ni mbele wade igirvani, maduka yani ntsi pia ilo madialo vani yani ukuwa vo djana yo ka anniversaire. Ilo amba karisijua amba ini anniversaire ya Mungu, berkodzo, ya wasira tsomia msaidizi wa sirikali, warone, warivwerehe, wariveleshe mashini djo ritsimbe vani. Hunu Ndzuwani zibubu za mpepvo kazazia, harumwa ya mavare, wanadamu wankosa, be wenyewe taksi wasibahatisha. Samaha ndo ritsahao ikhtilafu ya kitekniki yakaridjiliye makati ndano yayo, nasi ngarendeleao na mwonesheani umukhtaswari wa habari uhusu ezidjiriyo. Harumwa ledjera la Hamamvu mdjini Mbangani, ze ndrongoo zidjiri ha udziro kabisa. Ahmada Mbaraka harenge mapicha ya uonesa we namna ze ndrongoo ikao nde zadjiri, na rizienshi he namna yinu. Ayi, nitachenda hula madongo hula hatru. Hula wangu mna ziheli. Minga. Ila, ila tsimine, abu miraru dja. Tujorduli hasa, hasa. Ha? Wale wakanyumba tsena? Zinu zipvo harumwa wakati ndo? Yandisa 23 heures uheya. Emakati yanu ngaredjezao ze antenne usoni mwa wananyasi ikao ndo wadjihundrao iho COSEP, mwana Djuma Papa Ali kango rishilio riunishe.